Bonjour, merci, dass Astrid Lulling TV am Doc-Kanal guckt. Ihr könnt die Sendung auch dauernd auf meiner Homepage www.astridlulling.delu gesehen erlaubstern. Die Krimi der Nennung vom Herrn I.F. Miersch an den Direktor von der Europäischen Zentralbank hat entgegen dem, was ich die letzte Woche ugedeiht hat, leider nachkennen. Die Antwort vom Herrn Van Rompuy, das ist der Präsident vom Rat von der Staats- und Regierungschefen, auf den Brief vom Präsident vom Europäischen Parlament, als von einer Majorität von den Koordinatoren vom Wirtschafts- und Währungsausschuss nicht zufriedenstellend angesehen, für die Audition vom Herrn Miersch aufzuhalten. Außer dem Koordinateur von unserer Fraktion der Europäischen Volkspartei waren all die anderen Fraktionen, die Grünen, die Liberalen, die Konservativen, besonders die Sozialistischen, der Meinung, es ging nicht durchgehen, dass der Herr Van Rompuy versprach hat, dass seinem Brief hier ging Membre vom Europäischen Rat darauf aufmerksam machen, dass es wünschenswert wäre, an Zukunft qualifiziert weibliche Kandidaten für ihre Posten am Direktoire von der Europäischen Zentralbank und noch für andere Posten zu sichern. Sicher, seine Antwort hätte mehr explizit sein. Der Präsident vom Europäischen Parlament, mit dem ich den 20. September persönlich geschwärzt hat, für ihm zu sagen, es müsste Schluss sein mit der sozialistischen Blockade, den hat mich Gläve gedohen, von der senkt ging nicht mehr blockiert gehen, das war auch anscheinend nicht der Fall an der Konferenz der Präsidenten von der Fraktionen, wo der österreichische Präsident von der sozialistischen Fraktion Swoboda mehr konstruktiv war. Mais sein portugiesische Kollegin Ferreira, Koordinatorin am Wirtschafts- und Währungsausschuss, hat das den 26. September zu Brüssel an der Sitzung von den Koordinatoren von dem Ausschuss aber nachgemacht. Wie es weitergeht, weiß ich im Moment nicht. Wenn das Europäische Parlament das schon nicht mehr über die Kandidat konsultiert wird, über 2 Monate nur der Konsultation nach immer keiner wie aufgehen hat, könnten Staats- und Regierungschefen das ja feststellen und dann die Nennung vom Herrn Miersch vorholen. Ob sie diesen gewohnten Schritt gehen, muss aufgewehrt gehen. Vielleicht bleibt es aber sonst keine Solution mehr übrig, mehr die institutionellen Relationen geben aber wahrscheinlich darin leiden. So weit dazu. Hinter der Rentrée vom Parlament an August als unser Programm aber auch mit anderen Dossiers dick gefüllt. Es fällt zwar geschwind zu Brüssel de Plafond von der Plenär auf den Kap, aber das hat uns aber nicht davon aufgehalten, Last zu legen mit den Diskussionen an den verschiedenen Ausschüssen. Bei mir am Studio also mein Kollege Georges Bach, den Member am Transportausschuss. Da gab es auch die letzte Woche ein ganz chargiertes Programm. Moin Georges, merci, dass du bereit warst, mit mir über die aktuellen Dossiers aus dem Transportausschuss zu diskutieren. Für dich will ich aber mal felicitieren für die Aufstimmung von den Berichten zu den Passagierrechten, denen die letzte Woche am Transportausschuss stimmig angeholt gehen. Wir hatten ja schon an einer Sendung von der Vakanz darüber geschwärzt. Aber vielleicht kannst du uns aber nach ein Kehr die Hauptpunkte von dem wichtigen Bericht resümieren. Ja, Astrid, ich bin noch ganz froh, dass so gegangen ist. Man muss noch gucken, dass wir den Dossier auch so sehr wie möglich an Plenär kriegen. Weil das ist so, dass das ein Initiativbericht, dann will die Kommission ein bisschen drücken, dass es auch mit Vorschlägen rauskommt und dass es Vorschläge dann auch zur Kenntnis hält.
Wo die Hauptpunkten waren d'Informationun. Du huet am Vierfeld ganz séier wenig Informationoun iwwer seg Rechte. Keen kennt eigentlich seg Rechte an dat lo bisssen verbessert gëtt. Dann noch während der Rees wo Probleme sinn, Komplikationune sinn, an natierlech och henno, wann er beschiefgänger ass, wo kann ich reklaméiere, wie geht dat, wie funktioniert dat, wie kom ich am funktionierem Recht. An dat as alles in e ganz wichtigen Punkt gewircht. Dann Transparenz. Transparenz ass eppes wat haut, wann en eng Rees bucht am Reesbüro ass dat ke Problem mé awer do heem online buchen, do si ganz verstoppten Klauseln an do sich do hummer och kleingedrégte Leiit lossen sich vun engem Preis blenden gucken awer net wat verréien iwwer all dabei kommen a besonnech die bëllech Airlines déi schaffen a mat so tricken. Do muss Transparenz da kommen hummer och viel Vierschläge mer. Dann Personen mat reduzéierter Mobilitéit oder mat engem Handicap, das gëtt immer mi kompliceéiert, an dat awer eng Klientel, eng Grosklientel, déi eigentlich net kënne reesen an die awer gre Welte reesen. Ich meine, do muss och viel machen, och besonnecht Formatioun fir mis du gemacht. An de Flughäfen do gedet nach du kann se bestellen. Muss sich ummelden op de Garen, op de grosse Gare muss sich ummelden, da geht er doch mit Personal muss nach besser geschult, die muss nach méi Formatioun kree, fir mat Leiit ze goen. Alles dat Faillite vun de Gesellschaften, Faillite vun Entreprisen as e grosser Problem, wo man och Vierschläge me, wie dat kenint goen, weil mat der Wirtschaftskris kënnt dat jommer méi oft fir, dat eng Kompanie insolvent gëtt. Dann ja dat intermodal Reesen gëtt och immer méi hefig. Dat hecht dat de net nëmmen op enger Rees een Transportmëttel benutzt, mit dat mam Zug firiert op de Flughafen, mam Flieger an henno nach mat eng Busrees, dat hecht dat den durchgehend Tikeen ka kreen. Intermodal Reesen ja dat es wat immer méi zouel Statistike weisen als dat. Dat sinn am Fonglomol die Haarpunkten, wo man enke drübergänge sinn. Ja Melo hunne scheieren, sie wilden dei Bericht net op Persedung setzen am Oktober. Dat fir awer eng Kleinschwingerei so. Ja dat ass bessen wo man lo am gang sinn ze drecken, fir dat sämtliche Initiativberichter sie ofgeholt gi vun der Tagesordnung, well eben wie der Ergangs gesot hues als de Plafon hai op de Kapfeld ass hai de 7. November eng Pläne annuléiert gin an gëtt de ganzen oder de Jour mat op Strassbech deelweis fir gezünn, deelweis wie de wees as Strassbech schon immer gut gestoppt mat. Hun eng ganz komisch dat techt mat machen, dat hunn die wie Bresler Lobbyeis agebrockt. Meer man an enger wo 2 Sessionen. Meendes an dünchtes an dann ass Mëttwochs neigen, dann dunnecht zer freit. Ja das verrückt hoffen, dats de Griechtshaft seet, dats dat blödsinn ass dats man dat nächst Joer net mi de Fall, dat das ke geschafft. An so dat ich der froh wär, wann alles ze Summe gewe bëssen drecken, fir dat dawer op den Orde de Jo kënne lo am Oktober. Ja, dat fir jo gut. Mei et goufen dëswoch och nach Diskussionen iwwer de sogenannte Paket Aeroport, wo et gleich och eng Punkte eng Reform, wat as se vun der Bodenabfertigung, nei Propositionen vun der EU-Kommission géint Kamedi, Fluchkamedi, an noch fir d'Attributionen vun de Slotten op de Flughäfen. Also mir si loch vum Summer runem 3 Wochen am Gang, an dat dos ein Dossier, de mech ganz stark beschäftigt huet, wo ich froh sie noch können op schaffen. Gët eng weiter Liberalisierung proposéiert fir d Bodem Ofherdigungsdenkster, dat hecht alles Fädlo, Bagagers, alles fett. Die Erbechten Vierfeld im Tamak sind dann zum Beispiel auch Betanke vun de Fliegeren, den Eise vun de Fliegeren, all die Erbechten so, die Bodem stattfannen, eng weiter Liberalisierung. De Moment muss mindestens 2 Anbieter hunn an Kommission proposéiert lo bei verschiedene Säien en dritten an eise Rapporte geht so go méiweit nach de wëlde feierten Anbieter. Dat gët awer schwierig zu Lützeburg op se klenge Fluch. Zu Lützeburg as schon schwierig, weil mir hunn schon den zweiten. En zweten ass net do, dat hiech Perde marchéen. En zweete Wädo huet sech awer trick zun, dats einfach Perde marché sinn net gros genug, dat den zweete kann do existieren, dat de noch ka gewënner ma.
Aber mir Nur fehlt nach den- den dritten, das packen wir ja nicht. Aber beim großen Flughafen kann ich mir das noch vorstellen. Ja, dat ass eng och een vun eisen habt Uleiers, dat net eng Verordnung gëtt, Ja. wie dat et eng Direktiv gëtt. Mein echten Änderungsantrag ass dat de ganze Pack rejetéiert gëtt, dat hicht dat enréck geht un Kommissionioun an dat ze Propositionen mussssen iwwer schaffe, van dat net der Fall ass, dat et eng Direktiv gëtt an Platz eng Verordnung an dann dat Qualitätsstandard Minimum Qualitätsstandarden Sicherheitsvorschriften Aspekte stark berüchtigt auf allem Personal, weil dat ass jo bekannt van Liberalisierung mi groß mi vielfältig gëtt, dat ganz oft op Bockel vum Personal ausgedroe Ja, gëtt, ja. Formatioun, Sozialbedingungen, Erbeskonditionen an so weiter, dat do gët Ja, und gespuert dann gëtt. machen sie auch Dumping, Lohndumping. Lohndumping, Ja. die Kampagnen, die da kommen. Genau, Also. an da gëtt viel mat Leiharbeiter mat Interim Leiit geschafft, die net genug ausgebildet sind. Ah, Mann. An immer awer an eng ganz sensible Bereich, wo net mat der Sche mat de Sachen zu spassen ass. An dofir még Propositionioun ginn an déi Richtung. Dann kann méi die dowel Kommissionioun sech méi Matspruchrecht ze sicheren. An denen wie zum Beispiel zu Lützeburg Nutzflugverbot gëtt dann vun der Zivilgesellschaft, vun den Anrainer, vun den einzelnen Akteure gëtt ausgehandelt, national. An d Kommission wëlt sech Stolo en Anspruchrecht, wo man awer total géint si, wenn man der Meinung sinn, dat fällt an Subsidiaritéit an nationalstaatlich Gesetzgebung. An do man och stärker an die Richtung. Dat het zum Beispiel auch Reperkussionen fir Lützeburg. Ja, ja, ja. Und dann as awer auch lachlo dës wo eng Diskussion gewircht iwwer eng Reform vun der Eisebun. Kommission, die as anscheinend am Gangen hunne scheieren nach ëmme féierte Paket ferroviaire ze preparieren, wat kind dann Lodore bei zo. Also man feiert den Paket wëlt Kommissionen die ganz Liberalisierung aufschleessen. An de wat lo nach Diskussionspunkte sinn, dat das Liberalisierung vum nationalen Voyagersverkeier an zusätzlich ze wëllen definitiv eng Trennung tschen der Infrastruktur, also de Schienen an Signalisationun an dem wat drwer fir den Operateuren. Dat het och do Das schwierig fir so Kleingesellschaft. Genau, ich mein, dat het fir Eis Lützeburger Ja. och gros Reperkussionen. Du musst Ausnahme fir die Kleinen. Genau, das nämlich auch méger Pro Ja, die hun eben. op enger Konferenz gesot, kann e net all Modell man nee vergleichen. Ich menggen Konkurrenz okay soll Ja, garantiiert sinn, aber- sollen awer Verbedingungen sie fir Konkurrenz. Et soll auch eng Marktöffnung, dat man Europa wei muss fuhren, dat Ja. net op de Grenzen Ja, kann gehale gin ëmgewesselt gin an so weiter. Das verständlich. ja. Mei all Land huet awer sein Modell territorial bedingt oder kulturell dat gitreen huet bisssen as sei System an. Soll en do eng Flexibilitéit losen an net vun nowen Rof reng ideologisch so net muss eng Trennung ginn an do an der Baste. Aber dann ist ja lo ganz viel erbecht für zu verhindern, dass die Briesler Bürokratie dos Vierschle mischt mat denen mehr net wie kennen leben. Derbecht wer da is die nächste Meint an Jo net ausgo. Ja, also immer froh, dass wir dich da hun. Man, ja. Willst du auch die Dossien so gut kennen, so auch an no gelauschtert kriegst, das ist ja ganz wichtig als kleine Lützeburger, dass no gelauschtert kriegt an den Ausschuss. Also merci auch für all die Informationen. Merci. Merci auch, dass der Reis no gelauschtert wird. Bis geschwind.